lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø̀ tiq taq Gvray mòngkà wedvng í shvngø̀mré mvshv́r wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø̀ tiq taq shvrà poqí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá dvni Gvray zì we rvtø̀ shvlá vdòng taqø pvlacè nvnggùn lushìlv́m dvdvm vjv́nglv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 22 ciq kèní 30 ciq Gvray mòngkà zv̀ng tashìlv́m waí. Yuda vsvng rìí Yesu svng ngá ròe. Wenila nø Yerusalem chø̀mgùn boy wàò nila í nø rv̀ngtúng gø íe. Yesu nø noqngø̀m tìng nø Solomon kùngjv̀m taq di ke Yuda vsvng rì nø ang gòrgòr dvtǿngshì ráì nø ang svng, nàí nøngmaq svng kadvgvp høq vtiq dvzv́rshà nìma? Nà nø Kristu nø èí nìnø dèdè dètáshà v̄lòe. Yesuí angmaq svng vtà ngò nø ngàí dvtá vdv́ngshà í we namaq lèmèkv́mnøng, namaq lèmèkv́mnøngni ngà vpè bø̀ng kèní wà ngò we bv̀nlì yarì nø ngà dvpvt shvkse íe. Í we namaq nø ngà vyv̀ng rì mèínøng rvtnø mèkv́m dv́rshà. Ngà vyv̀ng rìí nø ngà kà tásháòe. Ngàí gø angmaq svng shá ngò nø angmaq nø ngà mèpvng càne. Angmaq svng ngàí dvcì lvpat gønshaq zǿngòe. Angmaq nø kadvgvp gø màmvngvm. Ngà wur kèní kagǿí gø angmaq svng tøl mvlǿnò. Ngà svng angmaq èzǿng dakngà pè vpè nø shvngbe mvdv̀m té pè í nø vpè ang wur taqkèní kagǿí gø angmaq svng tøl mvdá ngò. Ngà nvng vpè nø tiq gǿ wa íshàe a lòe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvng maq dèni mòngkà taq kàngpè Yesu nø Gvrayò lòngzà pè mvdø̀ng ǿngàe wa nø dvtánshìe. Ngà nvng vpè nø tiq gǿ wa íshàe wae. Kv́mnøt taqkèní wa nøngmaq gø Gvray nvng tiqdø vzø̀m vzvp nø svrelv́m dang kèní lutshìlv́m í daqe. Kàngpè Yesuí dvbang daqe wa lòng svng vlǿmshì ràe wa lòng svng dvtú dvshvt we íe. Mòngkà ètánøng we vpè mè vnvm vchvng maq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì leq lun nø shvngbe gaq svng oqà. Rvgaq tø̀m svng dvpvt kàng Yesu dvshà mvré vhø̄m yà ngà. Ngàzí nèzí shvwi yù nø wurgáng tvng mvdà svng shvngbe mvrá rvt dvshàe. Rvgaq tø̀m svng shóngshì rvt kàng Yesu góng nvng nvrø̀m dèhøq dvshàe. Mv̀ngjø̀ng dvmvrìò tø̀lì vpìò wurgáng mvdv̀m taq shì yà ngì. Kristu vshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Gvray mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvdøt lún íe. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring í. dvpvt Kàng Yesu. Gvray mvdv̀m nøngmaq mvrà rì shvnani mvdebàngì nø roqrim debàngì gønshaq dvtøt Jejú lúne. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Gvray mvdv̀m taq nøngmaq shvngbe døngman dvtut lúne. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring í. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Gvray mvdv̀m taq nøngmaq shvngbe døngman dvtut lúne. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring í. Haleluya, ang bø̀ng svng shvring í. Vkvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt taq dvng nvng ceng we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngø̀mrérì shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̄ taq kèní pàmvrà wvng nø tòìe. Dèni rá tiqkvt muqlàng dvzv́r nvng ceng we dang dvtit tvlelv́m íe. Nøngmaq rvcv́ng cèrì shvngbe svng èshøq bǿshà nì kèní Vkàngpè Gvrayí nø nøngmaq svng roqgv̀llv́m dvpvt muqlàng dvzv́r tiq gǿ svng vp tvleshaq íe wa lòng svng shá lúnshìe. Tiq Vkàngpè Gvray svng vtù we muqlàng dvzv́r bø̀ng nø Lucifer íe. Lucifer wa we nø gálòng zíshú wa nø ang lvjø̀m shá lúnshìe. Vní Tobiya svng dvbvnga we muqlàng dvzv́r bø̀ng nø Raphael wa nø tø̄shìe. Vshø̀m Maria svng mòngkà zí daqà we muqlàng dvzv́r nø Gabriel íe. Vbì Vkàngpè Gvray svng vtù we mvdò svng gvcvtshú muqlàng dvzv́r nø Michael íe. Pungwà muqlàng dvzv́r gvbà shø̀m gǿ v̄le. Tiq taq nø muqlàng dvzv́r Michael íe. Ang lvjø̀m nø Gvray dvpvt gvcvtshú wa we ang lvjø̀m íe. Vní taq nø muqlàng dvzv́r Raphael íe. Raphael wa we ang lvjø̀m nø Gvray dvpvt zì shvra wa nø shá lúnshìe. Vshø̀m taq muqlàng dvzv́r Gabriel íe. Ang lvjø̀m nø Vkàngpè dvpvt mòngkà zíshú wa nø ang lvjø̀m shá lúnshìe. Gvray mòngkà dvtit tvle we tø̄ taq tashìnøng we holy childhood cv̀mrérì nvng nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà nònggùn í mvdv̀ngò wv̀ngò we bv̀nlì døng we tvrà hwàng taq mvjòr nø shvzv̀mke muqlàng. vrv̀m Gvray nvng vl mvyǿng. Rvcø̀ vrv̀m Gvray nvng vl mvyǿng. Rvcø̀ vrv̀m Gvray nvng cv̀n mvyǿng. Bèvn we rvtø̀ vní rì svng ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsòrì yore. Kàngpè nvng vsvr wawa dvng nø tuq vdv́ngtaq byv́ng yv́ng ngà we ngà bø. Bèvn we rvtø̀ vní rì svng ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsòrì yore. Kàngpè nvng vsvr wawa dvng nø tuq vdv́ngtaq byv́ng yv́ng ngà we ngà bø. Mvtø̀m tvrà taq mvngø̀ng rì tvrà taq lèmvnø v̄le yv̀ngà. Kàngpè nø shvnvng ngà mvyǿ ngà svng tvng dvgá. Kàngpè nø shvngøt mì ngà mèkvng ngà shvngøt